C'est en marchant dans la rue et en regardant tout autour de moi que je me suis rendu compte que je voulais personne d'autre que toi et que c'était en train de me tuer à petit feu. Personne n'a cette manie de sourire en coin. Personne ne me regarde comme tu le fais et personne n'arrive à me faire rire rien qu'en posant les yeux sur moi. Je suis perdue parce que tout ce que je veux, c'est passer à autre chose et tirer un trait sur notre histoire qui s'est terminée depuis bien longtemps. J'ai fini par m'y faire. On ne sera jamais ce couple que j'ai toujours rêvé qu'on soit. On est seulement toi et moi, ni plus ni moins. Et même si j'ai réussi à l'avoir, je ne peux pas l'accepter. Alors la meilleure solution serait sans doute que je passe à autre chose. Mais regarde-moi, je continue de m'agripper, à te comparer à tout ce que je croise alors que je suis sûre d'une chose. Toi, tu t'en fiches et rien ne pourra changer cela. Tu vois, je suis toujours la même. Je continue à me faire du mal alors que je sais qu'il est temps d'y mettre un terme. Je continue d'espérer alors que toutes les preuves sont sous mes yeux. Je continue de t'attendre alors que tu es parti il y a longtemps déjà. Je n'arrive même pas à résoudre au fait que quelqu'un comme toi n'aimera jamais quelqu'un comme moi. Après tout, je n'ai rien de plus que les autres. J'ai tout simplement l'impression que le ciel me tombe sur la tête et que plus rien n'a de sens. Je suis fatiguée de tout ça. Fatiguée de devoir me battre pour tout ce que tu ne me donneras jamais. Tu vois, je te demandais même pas d'être le garçon parfait, celui dont rêvent toutes les filles. Je voulais juste que tu sois toi-même et que tu m'aimes pour ce que je suis. J'ai l'impression que tout s'écroule encore une fois et que je suis là à vouloir te garder en place. Parce que arrêtons de nous voiler la face, t'en as rien à foutre. Et le pire, c'est que moi, je continue toujours à t'attendre. Peut-être que j'aurais dû retenir la leçon la première fois. Peut-être que je n'aurais pas dû te donner une deuxième chance. Parce que sérieusement, tu me prouves tellement bien que tu ne la méritais pas. Et je suis là à pleurer, comme une pauvre fille parce que je suis idiote, de te donner toujours ce que tu souhaites. Parce que je veux toujours que tout soit parfait entre nous. Parce que bordel, j'ai l'impression que tu me manques tous les jours un peu plus. Et qu'à force, mon cœur va exploser. Je comprends pas pourquoi tu me fais subir ça. Qu'est-ce que j'ai fait ou dit? Qu'est-ce que j'ai en moins que les autres? Est-ce que je le mérite ou ça t'amuse? Pourquoi t'amuses-tu à m'embrouiller à ce point? Pourquoi veux-tu que je m'accroche de toutes les forces à toi? Si tu me repousses encore et toujours? Je suis perdue. J'en peux plus. Dis-moi ce que tu veux. Et arrête ça. Arrête de passer du chaud au froid, sans cesse. Arrête de me faire croire que je suis la personne qui croque le plus pour toi, si c'est pour m'ignorer le lendemain. Arrête, j'en peux plus. L'attente me tue, et je ne peux rien y faire. Tu comprends pas, j'ai pas le courage de te crier que je t'aime. Que j'en peux plus de tout ça, et que je veux que nous deux, ce soit maintenant ou jamais. Puis je me demande s'il t'arrive de t'arrêter quelques secondes, et de te dire, bordel, elle me manque. Je me demande si tu sens le vide qui s'installe comme moi je le ressens. Ces derniers temps, j'ai l'étrange impression que notre histoire était terminée depuis bien longtemps en réalité. C'est juste que maintenant, j'arrive à m'y faire petit à petit et que je ne ressens pas le besoin de regarder mon portable toutes les secondes. Même si notre histoire se dissipe un peu tous les jours, j'ai toujours tendance à regarder ce qu'on était, à vouloir ce que l'on redevienne alors qu'on a tellement changé tous les deux. Comment peut-on aimer quelqu'un qu'on déteste? Je ne trouve pas la force de t'en vouloir, ni de revenir vers toi. Mais il m'est d'ailleurs impossible de décrocher ces souvenirs, ces paroles qui nous appartiennent, que seuls nous comprenions.